Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu namhlanje esesibizelo. Kuvameke umsindo othi nz emagameni esizowabiza namhlanje. Niyakhumbula ke bafundi ukuthi ngasho ngathi asiboyiqephulela lezi ziqephu ukuze sikwazi ukuthi siyipelele siyibhalele amagama olimi lwesiZulu. Amagama ethu-ke esizowabiza namhlanje athi amanzi, amanzi. Sesiyathatha lapha-ke iqephu zethu siyabhala sithi a m a nz i bese siyalifunda-ke igama lethu leli lithi amanzi amanzi igama lethu elilandelayo lithi amanzonzo amanzonzo sesiyathatha-ke lapha ey'qephini zethu sithi a m a nz o nz o bese siyalifunda igama lethu elithi amanzonzo amanzonzo Igama lethu elilandelayo lithi sebenza. Sebenza. Sesiyalibhala-ke igama lethu elithi sebenza sithi s e b e nz a bese siyalifunda-ke igama lethu elithi sebenza sebenza igama lethu elilandelayo lithi izinzipho izinzipho sesiyathatha-ke lapha iy'qephu zethu siyabhala sithi i Z I Nz I P O sesiyalifunda-ke igama lethu uma sesilibhalile lithi izinzipho izinzipho igama lethu elilandelayo lokugcina lithi inzule inzule sesiyalibhala ke igama lethu sithi i nz u L E sesiyalifunda-ke igama lethu lithi inzule inzule siphela lapho-ke isifundo sethu bafundi sesibizelo nisale kahle okwanamhlanje sobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.